Bonjour et bienvenue si vous nous rejoignez pour suivre en direct depuis la salle Paul VI, notre rendez-vous du mercredi avec Pape François pour l'audience générale. Le Saint-Père ouvrira cette audience d'ici quelques instants. Il Santo Padre dà ora inizio all'udienza generale che introdurrà con il segno della croce e il saluto liturgico. Prepariamoci ad accogliere la sua parola e a ricevere la sua benedizione. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi. Dal Vangelo secondo Luca. Gesù si trovava in un luogo a pregare. Quando ebbe finito, uno dei suoi discepoli gli disse: Signore, insegnaci a pregare come anche Giovanni ha insegnato ai suoi discepoli. Parola del Signore. Dans l'Évangile selon saint Luc. En ce temps-là, il arriva que Jésus, en un certain lieu, était en prière. Quand il eut terminé, un de ses disciples lui demanda: Seigneur, apprends-nous à prier, comme Jean le Baptiste, lui aussi, l'a appris à ses disciples. Parole du Seigneur. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Jesus was praying in a certain place, and when he ceased, one of his disciples said to him, Lord, teach us to pray, as John taught his disciples. The Gospel of the Lord. Lesung aus dem Lukasevangelium. Jesus betete einmal an einem Ort. Als er das Gebet beendet hatte, sagte einer seiner Jünger zu ihm: Herr, lehre uns beten, wie auch Johannes seine Jünger beten gelehrt hat. Wort des lebendigen Gottes. Lectura del Evangelio según San Lucas. Una vez que estaba Jesús orando en cierto lugar, cuando terminó, uno de sus discípulos le dijo: Señor, enséñanos a orar, como Juan enseñó a sus discípulos. Palabra del Señor. Leitura do Evangelho de São Lucas. Sucedeu que Jesus estava algures a orar. Quando acabou, disse-lhe um dos seus discípulos: Senhor, ensina-nos a orar, como João também ensinou os seus discípulos. Palavra da salvação. من إنجيل ربنا يسوع المسيح للقديس لوقا. في ذلك الزمان كان يسوع يصلي في بعض الأماكن، فلما فرغ قال له أحد تلاميذه: يا رب، علمنا أن نصلي كما علم يوحنا تلاميذه. كلام الرب. Z Ewangelii według świętego Łukasza.
Gdy Jezus przebywał w jakimś miejscu na modlitwie i skończył ją, rzekł jeden z uczniów do Niego: Panie, naucz nas się modlić, jak i Jan nauczył swoich uczniów. Oto słowo Pańskie. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Chers frères et sœurs, bonjour. Aujourd'hui, nous commençons un cycle de catéchèse sur le Notre Père. Les évangiles nous ont donné des portraits très vifs de Jésus comme homme de prière. Jésus priait. Malgré l'urgence de sa mission et l'urgence de tant de personnes qui le réclament, Jésus ressent le besoin de s'isoler dans la solitude et de prier. L'évangile de Marc nous raconte ce détail dès la première page du ministère public de Jésus. Le jour inaugural de Jésus à Capharnaüm s'était terminé triomphalement. Quand le soleil se couche, des multitudes de malades se rendent à la porte où Jésus habite, le Messie, prêche et guérit. Se réalisent donc les prophéties anciennes et les attentes de beaucoup de personnes qui souffrent. Jésus est le Dieu proche, le Dieu qui nous libère. Mais cette foule est encore petite si elle est comparée à beaucoup d'autres foules qui se retrouveront autour du prophète de Nazareth. À certains moments, il s'agit d'assemblées océaniques et Jésus est au centre de tout, l'attendu des gens, le résultat, l'issue de l'espoir d'Israël. Pourtant, il se dégage. Il ne finit pas en otage des attentes de ceux qui l'ont désormais élu comme chef. Le danger des livres, de trop s'attacher aux gens et ne pas prendre assez de recul. Jésus s'en aperçoit. Donc il ne finit pas en otage des gens. Dès la première nuit de Capharnaüm, il s'avère être un Messie original. Dans la dernière partie de la nuit, lorsque l'aube est annoncée, les disciples le cherchent toujours, mais ils n'arrivent pas à le trouver. Où il est? Où est-il? Jusqu'à ce que Pierre le trouve enfin dans un endroit isolé, complètement absorbé par la prière. Et il lui dit: « Tout le monde te cherche ». L'exclamation semble être la clause spécifique à un succès plébiscite, la preuve du succès d'une mission. Mais Jésus dit aux siens qu'il doit aller ailleurs, que ce ne sont pas les gens qui le cherchent, mais c'est d'abord lui qui cherche les autres. Donc, il ne doit pas mettre racine, mais rester en permanence pèlerin dans les rues de Galilée, et même pèlerin vers son Père, c'est-à-dire prier, en priant, en marche de prière, en chemin de prière. Jésus prie. Et tout cela arrive dans une nuit de prière.
Dans certaines pages des Écritures, il semble avant tout être la prière de Jésus. Son intimité avec le Père a tout gouverné. Ce sera surtout la nuit de Gethsémani. La dernière partie du chemin de Jésus est absolument le plus difficile de ceux que jusqu'alors il a accomplis. Semble trouver sa signification dans l'écoute continue que Jésus donne au Père. Une prière certainement pas facile, même une vraie agonie au sens de l'agonisme, l'esprit de compétition des athlètes, et pourtant une prière capable de supporter le chemin de la croix. Voilà le point essentiel. Jésus priait. Jésus priait intensément dans les moments publics, partageant la liturgie de son peuple. Mais il cherchait aussi des lieux rassemblés, séparés du tourbillon du monde, des lieux qui leur permettraient de descendre dans le secret de son âme. C'est le prophète qui connaît les pierres du désert et monte très haut dans les montagnes. Les dernières paroles de Jésus, avant de souffler sur la croix, sont des paroles des psaumes, c'est-à-dire de la prière. De la prière des Juifs. Il priait avec les prières que sa maman lui avait apprises. Jésus priait comme il prie chaque homme dans le monde. Pourtant, dans sa manière de prier, il y avait également enfermé un mystère, quelque chose qui certainement n'a pas échappé aux yeux de ses disciples. Si dans les évangiles, nous trouvons cette supplication si simple et immédiate, « Seigneur, enseigne-nous à prier ». Ils voyaient donc Jésus prier. Et ils avaient envie d'apprendre. Comment on fait cela? Seigneur, apprends-nous à prier. Et Jésus ne refuse pas. Il n'est pas jaloux de son intimité avec le Père, mais il est venu justement pour nous introduire dans cette raison avec le Père. Et ainsi, il devient un enseignant, un maître de prière pour ses disciples, comme sûrement il veut l'être pour nous tous. Nous aussi, nous devrions dire, Seigneur, apprends-nous à prier. Apprends-moi, Seigneur, à prier. Même si nous prions depuis tant d'années, nous devons toujours apprendre. La prière de l'homme, ce désir qui naît si naturellement de son âme, est peut-être l'un des mystères les plus denses de l'univers. Et nous ne savons même pas si les prières que nous adressons à Dieu sont en fait celles qu'il veut bien entendre. La Bible nous donne également le témoignage de prières inopportunes qui sont finalement rejetées par Dieu. Rappelez-vous tout simplement la parabole du pharisien et du publicain. Seul ce dernier, le publicain donc, rentre chez lui après le temple justifié, puisque le pharisien était fier. Il aimait que donc les gens le voyaient prier. Il faisait semblant de prier en réalité. À l'intérieur, il était froid. Il dit Jésus, cela n'est pas justifié, puisque quiconque s'y réchauffe sera humilié. Qui sera humilié sera exalté. Le premier pas pour prier est être humble. Aller vers le Père et dire Père, aller vers la Vierge Marie et dire regarde-moi, je suis un pécheur, je suis faible, je suis mauvais, je suis méchant. Chacun sait ce qu'il doit dire, mais on commence toujours
avec humilité. Et le Seigneur écoute. La prière humble est entendue, écoutée par le Seigneur. Par conséquent, en commençant ce cycle de catéchèse sur la prière de Jésus, la plus belle chose et plus juste que nous tous, nous devons répéter est l'invocation des disciples. Maître, enseigne-nous à prier. Ce sera beau donc, à ce temps de l'Avent, de le répéter. Seigneur, apprends-moi à prier. Nous pouvons aller un peu plus au-delà et mieux prier. Mais il faut le demander au Seigneur. Seigneur, apprends-moi à prier. Allez, nous devons faire cela dans cette période de l'Avent. Et certainement, il ne laissera pas tomber dans le vide cette invocation. Je vous remercie. Très Saint-Père, les pèlerins de langue française sont heureux de vous exprimer leurs sentiments respectueux et leur filial attachement. Ils vous assurent de leur prière pour votre personne et pour votre ministère de successeur de Pierre. À la fin de cette audience, nous chanterons le Notre Père en latin que vous trouverez au dos de votre billet d'audience. Puis le Saint-Père donnera la bénédiction apostolique. Il l'accorde aussi à toutes les personnes qui vous sont chères, spécialement aux enfants, aux malades et aux personnes qui sont dans l'épreuve. Il bénira également les chapelets et les autres objets de dévotion que vous avez apportés à cette intention. Voici le résumé en français de la catéchèse que vient de prononcer le Saint-Père. Frères et sœurs, nous commençons aujourd'hui un cycle de catéchèse sur la prière du Notre Père. Dans les évangiles, nous trouvons des descriptions très vivantes de Jésus comme homme de prière. Malgré l'urgence de la mission et les attentes de tant de personnes qui le réclament et le cherchent, Jésus éprouve la nécessité de se mettre à l'écart dans la solitude, pour prier. C'est ce que souligne l'évangéliste Saint Marc avec l'épisode de la journée inaugurale de son ministère public à Capharnaüm. Jésus est le Dieu qui se fait proche, le Dieu qui libère, mais il ne se laisse pas prendre en otage par ceux qui en ont fait leur leader. Dans ce récit, la prière de Jésus, son intimité avec le Père semble être ce qui commande tout. Voilà le point essentiel. Jésus priait avec intensité en partageant la liturgie de son peuple, mais en recherchant aussi des lieux coupés du tourbillon du monde pour descendre au secret de son âme. Et cela n'a pas échappé aux yeux des disciples qui ont exprimé cette demande simple et directe à Jésus. Seigneur, apprends-nous à prier. De fait, Jésus est venu pour nous introduire dans cette relation d'intimité avec son Père. Ainsi, s'il devient un maître de prière pour ses disciples, c'est assurément ce qu'il veut être pour nous tous. Car la prière reste l'un des mystères les plus denses de l'univers. Et même si nous prions depuis de nombreuses années, nous devons toujours apprendre à prier. Aussi, comme les disciples, adressons humblement cette demande à Jésus. Et maintenant, le Saint-Père va saluer en italien les pèlerins de langue française. Sono lieto di salutare i pellegrini provenienti dalla Francia e dai diversi paesi francofoni, in particolare i giovani del Collegio di Vertù. In questo tempo di Avvento chiediamo allo Spirito Santo di aiutarci a ripetere l'invocazione dei discepoli. Maestro, insegnaci a pregare.
In questo modo noi saremo sicuri che Egli non lascerà cadere nel vuoto le nostre richieste. Dio vi benedica. Vous saluant en italien, le Saint-Père vient de dire « Je suis heureux de saluer les pèlerins venus de France et de divers pays francophones, en particulier les jeunes du collège de Vertou. En ce temps de l'Avent, demandons à l'Esprit Saint de nous aider à répéter l'invocation des disciples « Maître, apprends-nous à prier ». Et soyons sûrs qu'il ne laissera pas tomber dans le vide dans notre demande. Que Dieu vous bénisse. Toujours en direct de la salle Paul VI pour notre rendez-vous du mercredi avec Pape François. Vous avez entendu Pape François saluer les fidèles de langue française et le Saint-Père s'adressera maintenant aux fidèles de langue anglaise. I wish to express to you their sentiments of respect and esteem, and to assure you of their prayer for your ministry as a successor of Peter. At the end of the audience, we will sing together the Our Father in Latin. The words are found on the back of your ticket. The Holy Father will then impart his apostolic blessing, which he willingly extends to the members of your families at home. His Holiness also intends to bless any religious articles you may have brought for this purpose. And in a special way, his blessing goes to all children and young people, the elderly and sick, and those recently married. The following is a summary of the Holy Father's words this morning. Dear brothers and sisters, this week we begin a new series of catecheses devoted to the Lord's Prayer. The Our Father is rooted in Jesus' own life of prayer. From the first day of his public ministry to the night before he died, Jesus always took time to withdraw from the pressing demands of his mission and to pray in silence. He took part in the public liturgical prayer of his people, yet he also prayed alone and with such mysterious intensity that his disciples, inspired by his example, begged him, "Lord, teach us to pray." Jesus responded to their request by giving them and us the words of the Our Father. In teaching us this prayer, he draws us into his own intimate relationship with the Father. Although prayer rises up naturally in human hearts, we can all learn how to pray more fruitfully. As the parable of the Pharisee and the publican shows us, the prayer most pleasing to God arises from a humble and loving heart. In these coming weeks, as we reflect on the prayer of Jesus, may each of us personally echo the plea of the disciples and ask with great trust, "Lord, teach me to pray." Do il benvenuto ai pellegrini di lingua inglese presenti all'udienza odierna, specialmente a quelli provenienti da Australia, Nuova Zelanda e Stati Uniti d'America. Rivolgo un saluto particolare ai numerosi gruppi di studenti e insegnanti qui presenti. Su tutti voi, sulle vostre famiglie, invoco la gioia e la pace del Signore. Dio vi benedica. I welcome all the English-speaking pilgrims and visitors taking part in today's audience, especially those from Australia, New Zealand, and the United States of America. My greeting also goes to the many groups of students and teachers present. Upon all of you and your families, I invoke the Lord's blessing of joy and peace. God bless you. Heiliger Vater, die Pilger und Besucher aus den Ländern deutscher Sprache bekunden Ihnen, dem Nachfolger des heiligen Petrus, durch die Teilnahme an dieser Audienz aufrichtige Verbundenheit, Dankbarkeit. Et comme d'habitude, après les fidèles de langue anglaise, c'est au tour maintenant des fidèles de langue allemande de saluer le Saint-Père. Der universalen Kirche.
Zum Schluss dieser Audienz singen wir gemeinsam das Vaterunser in lateinischer Sprache. Der Text befindet sich auf der Rückseite der Einlasskarten. Danach wird der Heilige Vater allen Anwesenden den apostolischen Segen erteilen. Gern schließt er darin ihre Angehörigen ein, besonders die Kranken und die Kinder. Zugleich segnet er auch die Rosenkränze und die übrigen Andachtsgegenstände, die sie dafür mitgebracht haben. Es folgt nun eine Zusammenfassung der Katechese des Heiligen Vaters in deutscher Sprache. Liebe Brüder und Schwestern, heute beginnen wir eine neue Katechesenreihe zum Vaterunser. Alle Evangelien charakterisieren Jesus als einen Mann des Gebetes. Immer wieder berichten sie vom Bedürfnis Jesu, sich zum Gebet zurückzuziehen. Nicht die wechselnden Erwartungen der Menschen bestimmen sein Handeln, sondern vor allem seine tiefe Beziehung zum Vater. Besonders an seinem nächtlichen Gebet im Garten Gethsemane wird deutlich, dass das beständige Hören auf den Vater für Jesus das Entscheidende ist. Dieses Gebet im Angesicht des Todes war gewiss kein einfaches Gebet, aber es gab ihm die Kraft, seinen Weg, den Kreuzweg zu gehen. Jesus betete bei Gottesdiensten gemeinsam mit den Angehörigen seines Volkes, aber auch an einsamen Orten, die ihm erlaubten, in das Geheimnis seiner Seele hinabzusteigen. Jesus betete wie alle, und doch muss an seiner Art zu beten etwas von seiner einzigartigen Beziehung zum Vater auch für die anderen spürbar gewesen sein, so dass sie ihn baten: Herr, lehre uns beten. Jesus geht auf ihre Bitte ein und lässt die Menschen damit teilhaben an seiner Gemeinschaft mit dem Vater. Weil wir nicht immer wissen, wie wir in rechter Weise beten sollen, wollen wir zu Beginn dieses Katechesenzyklus bitten: Herr, lehre uns beten. Rivolgo un saluto e un augurio di buon cammino di Avvento ai pellegrini di lingua tedesca. Ci avviciniamo al Natale. Dio si è fatto uomo. In Gesù è venuto a condividere la nostra vita. Attraverso la preghiera vogliamo mantenere viva questa relazione con Lui. Il Signore vi doni il suo Spirito Santo. Einen adventlichen Gruß richte ich an die Pilger deutscher Sprache. Wir gehen auf Weihnachten zu. Gott wurde Mensch. In Jesus ist er in die Welt gekommen, um unser Leben zu teilen. Durch das Gebet wollen wir diese Beziehung lebendig erhalten. Der Herr schenke euch dazu seinen Heiligen Geist. Nous arrivons maintenant aux salutations des fidèles de langue espagnole. Desean manifestarle cordialmente sus sentimientos de filial afecto, que acompañan con fervientes oraciones por sus intenciones de pastor de toda la Iglesia. Al final de la audiencia se cantará el Padre Nuestro en latín, cuyo texto se encuentra en el billete de entrada. Después, el Santo Padre impartirá a todos los presentes la bendición apostólica, que extiende complacido a sus familiares, especialmente a los niños y a los ancianos, a los enfermos y a cuantos sufren. Bendice también los rosarios y objetos de devoción que los peregrinos llevan consigo. Queridos hermanos y hermanas, iniciamos hoy un nuevo ciclo de catequesis centradas en el Padre Nuestro. Los evangelios nos presentan a Jesús como un hombre que rezaba. Si bien experimentaba la urgencia de predicar y de salir al encuentro de la multitud, buscaba momentos de soledad para rezar. El Evangelio de San Marcos nos narra una jornada de Jesús en la que pasó todo el día predicando y curando enfermos. Sin embargo,
la noche la dedicó a la oración. Para él la oración era entrar en la intimidad con el Padre, que lo sostenía en su misión, como sucedió en Getsemaní, donde recibió la fuerza para emprender el camino de la cruz. Toda su vida estaba marcada por la oración, tanto privada como litúrgica de su pueblo. Esa actitud se ve también en sus últimas palabras en la cruz, que eran frases tomadas de los Salmos. Jesús rezaba como cualquier hombre, pero su modo de hacerlo estaba envuelto en el misterio. Esto impactó a sus discípulos y por eso le pidieron: Señor, enséñanos a rezar. Jesús se convirtió así en maestro de oración para ellos, como quiere serlo también para nosotros. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española, venidos de España y Latinoamérica. Los animo a pedir a Dios, como hicieron los discípulos: Señor, enséñanos a rezar, para que nuestra oración no sea ni rutinaria ni egoísta, sino encarnada en nuestra vida y que sea agradable a nuestro Padre del cielo. Que Dios los bendiga. Muchas gracias. Santo Padre, os peregrinos da língua portuguesa presentes nesta audiência testemunham a vossa santidade, sentimentos de gratidão e afeto filial que acompanham com as suas orações pelas vossas intenções de pastor universal da Igreja. No final da audiência, C'est au tour maintenant des fidèles de langue portugaise de saluer le Saint-Père. Cristo se encontra nas costas do bilhete de entrada. Depois, o Santo Padre concederá a todos os presentes a bênção apostólica, extensiva aos seus familiares, especialmente aos doentes e às crianças. Abençoará igualmente todas as lembranças e objetos religiosos que os peregrinos tenham consigo. Leio agora um resumo da catequese que o Papa Francisco acaba de propor. Hoje começamos um ciclo de catequeses dedicadas à oração do Pai Nosso, saída dos lábios de Jesus depois que os seus discípulos lhe pediram: Senhor, ensina-nos a orar. Embora talvez já o façamos há muitos anos, precisamos sempre de aprender a rezar. O desejo de falar a Deus brota-nos espontaneamente da alma, mas não sabemos se as orações que lhe dirigimos são realmente as que Ele espera ouvir dos nossos lábios. Na Bíblia, encontramos casos de orações inconvenientes que Deus rejeita. Basta recordar a parábola do fariseu e do publicano em oração no templo. Só o publicano voltou para casa justificado, porque todo aquele que se exalta será humilhado, e quem se humilha será exaltado. Por isso, o melhor que podemos e devemos fazer é repetir a súplica dos discípulos: Senhor, ensina-nos a orar. Por que é que tomamos Jesus para mestre de oração? Porque os evangelhos nos mostram como homem de oração. Ele rezava como reza todo homem e mulher, mas no seu modo de rezar escondia-se um mistério. Havia algo de especial que não passou despercebido aos olhos dos discípulos, levando-os a fazer aquela súplica tão simples e direta: Senhor, ensina-nos a orar. O Divino Mestre não se recusou e ensina-lhes a oração do Pai Nosso. Jesus não é ciumento da sua intimidade com o Pai. Pelo contrário, veio ao mundo precisamente para nos introduzir naquela sua relação filial.
E assim se tornou mestre de oração para os seus discípulos, como de certeza o quer ser hoje para todos nós. Agora, o Santo Padre saúda em italiano os peregrinos da língua portuguesa. Cari pellegrini provenienti dal Brasile, dal Portogallo e da altri paesi di lingua portoghese, benvenuti. Dalle tante cose così spesso difficili della vita, imparate ad elevare il cuore fino al Padre del Cielo, riposando in seno alla sua infinita bontà, e vedrete che i dolori, le afflizioni della vita vi faranno meno male. Nulla possa impedirvi di vivere in questa amicizia con Dio e di testimoniare a tutti la sua misericordia. Su voi e sulla vostra famiglia scenda generosa la sua benedizione. Eis a tradução das suas palavras. Amados peregrinos vindos do Brasil, de Portugal e de outros países de língua portuguesa, sede bem-vindos. Das inúmeras coisas, tantas vezes duras, da vida, aprendei a elevar o coração até ao Pai do céu, repousando no seio da sua infinita bondade. E vereis que as dores e aflições da vida vos farão menos mal. Que nada vos impeça de viver nesta amizade com Deus e testemunhar a todos a sua misericórdia. Sobre vós e vossa família, desça generosa a sua bênção. أيها الأب الأقدس، يسر المؤمنين الناطقين باللغة العربية وخصوصا الحاضرين في هذه المقابلة العامة أن يعبروا لقداستكم عن مشاعر الاحترام والتقدير البنوي. C'est au tour maintenant des fidèles de langue arabe de s'adresser au Saint-Père. من أجل خدمتكم الرسولية كخليفة القديس بطرس. في نهاية هذه المقابلة العامة سنرتل معا صلاة الأبانة باللغة اللاتينية. بعدها سيمنح قداسة البابا البركة الرسولية لكم ولجميع أحبائكم، وخصوصا للأطفال والمرضى والمتألمين. كما سيبارك قداسته أيضا المسابح والصور والصلبان التي بحوزتكم. سأتلو الآن ملخصا عن تعليم الأب الأقدس. أيها الإخوة والأخوات الأعزاء، إن الأناجيل قد سلمتنا صورا حية ليسوع كرجل صلاة، ويخبرنا إنجيل مرقس هذا التفصيل منذ الصفحة الأولى لخدمة يسوع العلنية. في بعض صفحات الكتاب المقدس يبدو قبل كل شيء أن صلاة يسوع وعلاقته الحميمة مع الله تسيطران على كل شيء. هذه هي النقطة الأساسية. يسوع كان يصلي. كان يسوع يصلي بقوة في الأوقات العلنية، متقاسما لترجية شعبه، ولكنه كان يبحث أيضا عن أماكن قفرة ومنعزلة عن دوامة العالم، أماكن تسمح بالنزول إلى عمق نفسه. إنه النبي الذي يعرف حجارة الصحراء ويصعد إلى أعلى الجبال. وكلمات يسوع الأخيرة قبل أن يلفظ نفسه الأخير على الصليب هي كلمات المزامير. كان يسوع يصلي كأي رجل في العالم، ومع ذلك كان أسلوبه في الصلاة يحتوي على سر، شيء لم يغب عن أعين تلاميذه، إذ نجد في الأناجيل هذا الطلب البسيط والمباشر: يا رب علمنا أن نصلي. ويسوع لم يرفض، فهو لم يكن يغار على علاقته الحميمة مع الله، بل جاء ليدخلنا في هذه العلاقة. وهكذا يصبح معلم صلاة لتلاميذه، كما يريد بالتأكيد أن يكون معلما لنا جميعا، لأنه حتى ولو ربما كنا نصلي منذ سنوات عديدة، علينا دائما أن نتعلم. لذلك إذ نبدأ سلسلة التعاليم هذه حول صلاة يسوع، فإن أجمل وأصح ما يمكننا فعله جميعا هو أن نكرر طلب التلاميذ: يا معلم علمنا أن نصلي. وهو بالتأكيد لن يتغاضى عن طلبنا. Rivolgo un cordiale benvenuto ai pellegrini di lingua araba, in particolare a quelli provenienti dal Medio Oriente. Cari fratelli e sorelle, educhiamoci a un rapporto con Dio intenso.
ad una preghiera costante, piena di fiducia, capace di illuminare la nostra vita come ci insegna Gesù. E chiediamo a Lui di poter comunicare alle persone che incontriamo sulla nostra strada la gioia dell'incontro con il Signore, luce per la nostra esistenza. Il Signore vi benedica. أرحب بالحجاج الناطقين باللغة العربية وخاصة بالقادمين من الشرق الأوسط. أيها الإخوة والأخوات الأعزاء، لنربي أنفسنا على علاقة عميقة مع الرب وعلى صلاة مستمرة مفعمة بالثقة قادرة على إنارة حياتنا كما يعلمنا يسوع، ولنطلب منه نعمة أن ننقل للأشخاص الذين نلتقي بهم على دربنا فرح اللقاء مع الرب نور حياتنا. ليبارككم الرب. Ojcze Święty, pielgrzymi z Polski i z innych krajów obecni na tej audiencji pragną złożyć Waszej Świątobliwości wyrazy czci i oddania. Zapewniają też o swojej modlitwie we wszystkich intencjach związanych z posługą następcy Piotra. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Jej tekst znajduje się na odwrocie kart wstępu. Następnie Ojciec Święty udzieli wszystkim nam tu obecnym swojego apostolskiego błogosławieństwa, obejmując nim również naszych najbliższych, którzy zostali w domu, a szczególnie dzieci, młodzież i osoby dotknięte cierpieniem. Pobłogosławi też różańce i inne dewocjonalia, jakie pielgrzymi przynieśli ze sobą. Dzisiaj rozpoczynamy cykl katechez o modlitwie Ojcze Nasz. Ewangelie przekazały nam bardzo żywe opisy Jezusa jako człowieka modlitwy. Pomimo bezzwłoczności swojej misji i naglącej potrzeby tak wielu ludzi, którzy Go o coś proszą, Jezus odczuwa potrzebę odsunięcia się w samotność i modlenia się. Z kart Pisma Świętego można odczytać, że w misji Jezusa wszystkim rządzi modlitwa, Jego bliska relacja z Ojcem. Dotyczy to zwłaszcza nocy w Getsemani. Ostatni etap drogi Jezusa, absolutnie najtrudniejszy z tych, które przebył do tej pory, zdaje się znajdować swój czas w nieustannym słuchaniu Ojca przez Jezusa. Jezus modlił się intensywnie w wydarzeniach publicznych, uczestnicząc w liturgii swego narodu, ale szukał również miejsc sprzyjających refleksji, oddalonych od zawirowań świata, miejsc, które pozwoliłyby zstąpić do tajemnic Jego duszy. Modlił się tak, jak modli się każdy człowiek na świecie. Jednak w Jego sposobie modlitwy zawarta była również pewna tajemnica, skoro uczniowie skierowali tak proste i bezpośrednie błaganie: Panie, naucz nas modlić się. A Jezus nie odmawia, nie jest zazdrosny o swoją bliskość z Ojcem. Przyszedł właśnie po to, aby wprowadzić nas w tę relację. Jest dla nas najlepszym nauczycielem modlitwy. Zatem rozpoczynając ten cykl katechez o modlitwie Jezusa, powtarzamy prośbę uczniów: Nauczycielu, naucz nas się modlić. Do il benvenuto ai pellegrini polacchi. Saluto in particolare i redattori della sezione polacca della Radio Vaticana che in questi giorni festeggia l'80 anniversario della fondazione. Vi ringrazio per il vostro servizio al Papa e alla Chiesa. Domenica prossima in Polonia verrà celebrata la 19ª giornata di preghiera e di aiuto alla Chiesa dell'Est. Con riconoscenza penso a tutti coloro che con la preghiera e le opere concrete sostengono le comunità ecclesiali dei paesi vicini. A tutti auguro un tempo di avvento sereno e pieno di grazie. Vi benedico di cuore. Oto słowa Ojca Świętego. Witam polskich pielgrzymów. W sposób szczególny pozdrawiam redaktorów sekcji polskiej Radia Watykańskiego, która w tych dniach obchodzi 80. rocznicę założenia.
Dziękuję Wam za Waszą służbę dla papieża i dla Kościoła. W najbliższą niedzielę w Polsce obchodzony będzie 19. Dzień Modlitwy i Pomocy Kościołowi na Wschodzie. Z wdzięcznością myślę o wszystkich, którzy przez modlitwę i konkretne dzieła wspierają wspólnoty kościelne w krajach sąsiadujących. Wszystkim życzę spokojnego i pełnego łask czasu Adwentu. Z serca Wam błogosławię. Vous avez entendu le Saint-Père s'adresser aux fidèles polonais. Et aujourd'hui sont présents aussi des fidèles croates. Vašoj svetosti iznad svega potvrđuju svoju ljubav i sinovsku odanost, te obećavaju i dalje pratiti molitvama Petrovoga nasljednika u vršenju sveopće apostolske službe. Današnji susret zaključit ćemo pjevajući Oče naš na latinskom jeziku. Tekst se nalazi na poleđini karte za audijenciju. Potom će Sveti Otac nazočnima udijeliti apostolski blagoslov, kojega rado proširuje i na vaše obitelji, a osobito na djecu, na stare, na bolesne, te na one koji trpe. Time će ujedno blagosloviti krunice i druge nabožne predmete koje ste donijeli na blagoslov. Slijedi pozdrav Svetoga Oca na talijanskom jeziku. Con gioia saluto e benedico i pellegrini croati, in modo particolare le coppie di sposi della diocesi di Dubrovnik, accompagnate dal loro pastore, Monsignor Matej Ucinic. Cari coniughi, ieri avete rinnovato le promesse matrimoniali nella Basilica di San Pietro, confessando che il Signore vi ha assistiti nelle vicende lieti e tristi della vita. Vi incoraggio a vivere l'amore coniugale, segno dell'amore tra Cristo e la Chiesa, approfondendo quotidianamente la mutua donazione di sé nei piccoli gesti. In questo tempo di Avvento, la Beata Vergine Maria sia per voi esempio di come accogliere il Signore e affidarsi a Lui. Siano lodati Gesù e Maria. S radošću pozdravljam i blagoslivljam hrvatske hodočasnike, a osobito bračne parove iz Dubrovačke biskupije, zajedno s njihovim pastirom, monsignorom Matom Uzinićem. Dragi supružnici, jučer ste u Bazilici Svetoga Petra obnovili bračna obećanja, priznajući da vas je Gospodin pratio u radosnim i žalosnim prilikama života. Ohrabrujem vas da živite supružničku ljubav, znak ljubavi između Krista i Crkve, rasteći svakodnevno u uzajamnom sebedarju po malim gestama. U ovo vrijeme došašća neka vam blažena Djevica Marija bude uzor kako primiti Gospodina i povjeriti se njemu. Hvaljen Isus i Marija.
Santo Padre, i pellegrini di Et nous arrivons maintenant aux salutations des fidèles de langue italienne. sincera devozione e filiale gratitudine che accompagnano con fervide preghiere al Signore per tutte le intenzioni del vostro universale ministero apostolico. A conclusione di questo nostro incontro canteremo la preghiera del Padre Nostro in latino. Il testo si trova sul retro del biglietto dell'udienza. Terminato il canto, il Santo Padre impartirà ai presenti la benedizione apostolica, estensibile a tutte le persone care, in modo speciale ai bambini, ai malati e ai sofferenti. E benedirà anche le corone del rosario e gli oggetti di devozione che ciascuno porta con sé. Rivolgo un cordiale benvenuto ai pellegrini di lingua italiana. Je salue cordialement les pèlerins de langue italienne. Je suis heureux Je suis heureux d'accueillir les filles de Notre-Dame du Sacre-Cœur et les groupes paroissiaux, des groupes paroissiaux venus de Sant'Elia Pianissi, Rome et Pescara. Je salue le régiment Nizza Cavalleria, Bellinzago Novarese, au nord de l'Italie, et le groupe de retraités de la région de Trente et les retraités de Paterno di Lucania. J'adresse une pensée aux jeunes, aux personnes âgées, les malades et les jeunes mariés. Samedi prochain, nous célébrerons la solennité de l'Immaculée Conception de la Vierge Marie. Confions-nous à la Vierge Marie. Elle, comme modèle de foi et d'obéissance au Seigneur, nous aide à préparer nos cœurs et accueillir l'enfant Jésus dans son Noël. Merci. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo, Sit nomen Domini benedictum. ex hoc nunc usque in saeculum, Aiutorium nostrum in nomine Domine. qui fecit celum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Chers amis, nous arrivons à la conclusion de notre liaison avec Rome. Avant de vous quitter, je voudrais vous rappeler le rendez-vous de samedi prochain à midi en direct de Rome. Vous pourrez suivre la prière de l'Angelus à l'occasion de la fête de l'Immaculée Conception. Un grand merci à Julien qui était aujourd'hui à la technique. Merci aussi au Vatican pour ces images. Merci à vous pour votre fidélité. Je vous souhaite une très bonne journée et à très bientôt sur KTO.